tikaonatu chithunzi chimene chikusera pasikeni pathupo amene otundi a D.A. Malemya kapena kuti mfumu yaikulu Malemya yakuzomba pamene tikukhala pano ndekuti atapidwa ali m'manja mwa polisi enatu kumazafunsabe kuti kodi chachitika chenicheni ndi chani kuti mfumu kapena kuti a D.A. akapezeke zonena kuti athera muchitoposi poyankhatu mafunso amenewa tiloleni tikuyalireni nkhani yonse mmene yayendera paja makusanati maziwa bwino kuti aliyense amakhala pasi pa lamulo kaya ndiwe mfumu kaya ndani wina aliyense amakhala pasi pa lamulo nde zikuna kuti amfumu amenewa mulandu umene apalamula ndonena kuti anadya mtedza wa mbewu kapena kuti amachita zadama ndi mtsikana wachichepere oti zaka zake ndi zochepera pa 18 komano the worst part ndionena kuti mtsikana ameneyo anapezeka zoti amupasa mimba ndi after mimbaso ndikupanga zawo kuti no mimba imeneyo ichoke mpaka nato kumapeto kwake zinapeza zoti pochosa mimba imeneyo inabweresatu ma complications mpaka nano kupeza zoti msungwana ameneyo wakathera ku chipatala kumene anagonako masiku angapo akulandiratu thandizo la chipatala kumeneko so much as we know kuti traditional authority imangokhala ngati title komano zina lawo leneleni amfumu amenewa ndekuti ndi a Alan Masukunesia zinatulomveka mwachiyawo choncho nde paja timaziwa kale kuti kuzomba ambiriso ndi achiyawo choncho nde paja side ya D.A. Malemya ndekuti no ndi chakumalosa uko kumene kuli boundary ndekuti ndi machinga fusobe lomwe titha kumazifunsa ndilonena kuti nkhani imene inaphulika bwanji chinachitika ndi chani kuti no iphulike nkhani imene ayinditu potengera ndi apolisi kumene kuzomba akunena zona kuti amayi ena ake omwe zina lawo ndi Angela Mundu Martin ndi amene anakapereka ripoti imeneyo ku polisi ndi polisi inayamba kuchita kafukufuku amene no kumapeto wake athera no kumbwandira ati amenewa andi padakali panopa ndekuti ali muchitoposi cha polisi pamene apolisi akupitirira kafukufuku kuti amalizise china chilichonse kenakono ndekuti aduduluze amenewa apite nawo ku bwalo la milandu kumene akayankhe mlandu nawo potengerano ndi situation apapande kuti mfumu yapanga breach legal komanso moral duty monga mene timazira mfumu chifukwa iwo ngati mfumu ndekuti ni mtsogoleri amene akukhala custodian wa culture komanso moral compass ku community yake osatino ndi mfumu kumapangano ma indefensible actions ngati mmene achitira amenewa a D.A. Malemya kungoti mwina amafumuwa amakhala obsessed ndi mphamvu kwambiri komano chimene amene akumakumbukira ndichonena kuti mphamvu za ufumu is not absolute ndi trust chabe imene amapangidwa grant ndi anthu komanso state ndi trust imene ikangopangidwa broken through criminal conduct ngati imene apangira amfumu amene wa constitution ili clear and so legal grounds to challenge fitness ya mfumu imeneyi mu office yake ngati mfumu and so tikapita kuma principle a national policy imafotokoza kunena zona kuti all legal komanso political authority delivers kuchokera kwa anthu amene akupangidwa exercise on trust potengeraso ndi section 12 ya malamulo a dziko la Malawi tikapitanso ku sexual abuse ya minor komanso zimene anapanga pamene pa zopanga no force and safe medical procedure zimene zinakathera kuti mtsikana amene kapeza zoti wopangidwa admitted ku chipatala ndekuti kwa masiku atatu zonsezo ndekuti ndi crime nde iwonso ngati traditional authority mfumuto yayikulu imeneyo tikukhulupirira kunena zona kuti amadziwa bwinobwino nkhani zokhuzana ndi ma rights awana chifukwa tikatenga constitution ya Malawi makamaka pa section 23 imafotokoza bwinobwino kuti ana ali entitled kuti azitetezedwa ku treatment ya mtundu wina uliwonse that is likely to be harmful ku miyoyo ya ana amenewo apapatu ndekuti no aphwanya act ya UDA chifukwa ngati mfumu yayikulu imakhala ndi malamulo ake omwe kuti azitsatira ndi zimene achitasi aphwanya malamulo amene pajato Winston Churchill ku parliament mu 1906 anasayankhula kumeneko ku America kumeneko kufotokoza kunena zona kuti great power comes with a great responsibility ndi amfumu amenewa ndi mphamvu komano mphamvu zimenezo sanazigwiritse bwino ntchito chifukwa misconduct imene yabweresatu disrupt ku office ya ufumu umenewo pamene vanso akhala convicted ku milandu ingapo imene apalamula mlandu woyamba ndekuti no opereka mimba kwa maina kuchoka pamenepo mlandu wachiwiri ndi umene anamutenga mtsikana ameneyo kumapanga zoti akachotse mimba imeneyo milandu yokhayokha imeneyo apanso alephera kupanga perform duties monga mfumu amene akupanga maintain peace komanso order ndi iwo ali pasogolo kupanga commit crime against ndekuti subject wawo zomwe zaonesa total failure of
this duty komanso tikasatira bwinobwino ufumu umenewo ndekuti ndi ancestral throne ndipo potengera ndi mmene apangira behave pamenepa ndekuti apanga betray ancestral throne imeneyi nanga sipo panga zonsezi amagwisa ntchito mphamvu za zina la ufumu umene wa malemya ndi taito ya malemya malamulo kuti ayiteteze iwo ndekuti ayipanga hamutu pamenepa kuphatikizatu pamenepo ngati custodian wakacha amene akupanga fight against teenage pregnancy kuphatikiza pamenepo school dropout ndi iwo wamfumu amenewa ndi amenenso ali pasogolo kuchita mchitidwe okolezera zinthu zoyipa ngati zimenezi kuphatikiza pamenepo ngati mtsogoleri amene akukhala ndi moral authority ndi iyeyo ngati mtsogoleri ali pasogolo kupanga break malamulo cannot expect kuti ma subject ake apangenso follow malamulo amenewa so unfortunately nkhanitu ngati zimenezi sizachilendo kwenikweni chifukwa zaka zikuchitikapo ndithudi ku dziko la Malawi tinaonapo mzaka zambuyomo makamaka mu chaka cha 2019 mboma la Mulanje polisi inazanjataso ufumu mbawala nkhani yake ndiyokhuzanana ndi kugwiririra mwana yoto zaka zawo ndikuti zinali 50 anagwirira msungwana wa chepere wa zaka 12 of course amfumu mbawala amenewo dzina limenelo linangokhala taito koma olenera la msonkho ndikuti ndi a Jason Makayiko nawonso ndithu adapalamula mlandu wangati umenewo anapeza zoti athera muchitokosi kuchoka pamenepo ndikuti anapita kuwala milandu kumene anagamula kukhalanso ku ndende zaka zochuluka kwambiri kuchokanso pamenepo mchaka cha 2024 kulilongwenso kunachitika nkhani yofanana ndi omweyi kumenekoto ndikwati Mazengera kumenekonso chimene chinazachitika nchonena kuti mfumu imeneno inali pasi pa ati amene Mazengera inazapeza zoti inagwiriranso mwana wa zaka 13 chomwe chinazachitika nchonena kuti mwana ameneyo analopedwa ndi makolo ake kutino apite kukathyola maungu inali nthawi ya dowe ndi mfumu imeneyo itamuona inamuzemberera ndikumukwatira kuyambatu kuchita naye zachisembwere andi mfumu imeneyo zaka zake ndikuti zinali 40 pameneno mwana ameneyo zaka zake 13 you can see the difference itself kuchoka pamenepo mwana ameneyo atakuwa ndikuti anthu anathamangira kumeneko kuti akampange rescue kukayipeza mfumu ndikuti mfumu ija inapsa mtima kwambanso kuwakalipira anthu amenewo kuti ndi chifukwa chani akupanga rescue mwana ameneyo ndiye paja nkhani sotere ndikuti polisi imabwera kusapanga intervene inabwera no polisi ndikusaita patu mfumu imeneyi kuchoka pamenepo ndikuti anayitenga kupita nayo ku polisi ndero ku polisiko after nkhani inapeza kuti yalowa kubola milandu kumene kono ndeti amene ankaweruza mlandu umene sanayinyengerereso anayipasatu zaka zochuluka kwambiri zaka 20 ndikuti ikugeba kumaula so monga tafotokozera kale kuti mfumu zimene akukhala zisanzo kuma subject ausatiwo ndikuti azikhala pasogolo kuyambisaso mchitidwe wosakhala bwino hayi mmenemo ni mmene nkhani zake zikuyendera zoze muni maganizo pa nkhani imeneyi makamaka pamene tifotokoza zonena kuti apolisi kuzomba ndikuti no ayika mchitokosi mfumu yaikulu malemya itachitatu kusaweruzika pamene inachita zadama komanso kupereka mimba kwa msungwana wa chichepere ngati maganizo amene alipo motofotokoza comment section koma mwalemekezaso maganizo anzathu sabwere panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndetezi tokupezani mosavuta.